Tadi. Piak. Ada? Ambiak se semprot bonsai ko, Piak. Semprot? Yo, semprot se nyo segar yo. Piak tujuah maha se, Piak. Iko. Ah, mah. Ah, itu. Itu. Manga ada? Eh, iko aku ti masuak ko, Piak. Oh. Maha bali ko. Maha dah? Eh. Bara bali biaso dek urang? Paliang murah urang jua 150, 300 ado. Cek caliak bantuaknyo. 300 ko? 300 juta lah, deh. Masa 300 ribu? Wih, bisa bali Civic tu dah. Civic ah? Civic, eh, Civic. Civic Wonder. Eh, janganlah Civic, Civic Turbo lah. Civic Turbo dapek balabiah lah pitinyo, manga Civic Turbo. Indak baturbo lai dapek jo. Oh. Yo rajin lah yo. Rawat lah tu, bantu lah rawat, Piak. Kan lain dah. Tibo konsumen ko tingga manjua lah, lah barasiah ko kan. Digosok sek, dibarasiah-barasiah rumpuiknyo ko. Yo, buliah oto baru lah awak lah. Sa kijang-kakijang se baonyok-onyok ka pasa tu. Bali oto, cek, bali rumah, cek. Tanang lo, Piak, kalau tajua sado, tabawek rumah, tabali oto. Bali Civic Turbo baru tu, cek. Iyo. Jan Civic Wonder lah, Piak mintak. Tu lah ado urang nanyo-nanyo alun. Kini alun ado, lah nyo beko ado tibo tu urang-urang hobi ko. Hobi bonsai kan beda-beda, urang piti tu. Tolong lah. Lah bara buah ko? Lah banyak lah. Ketek baru ko. Ah, ini ketek tu dah maha. Wah, ko paliang maha ko ketek ko. Wah. Mungkin keteknyo mungkin maha. Eh, saroknyo masih banyak tu dah. Eh, itulah, memang itu modelnyo tu seni situ. Tu lah mandi dah ko. Ayo ko kata-kata ni mandi dah. Yo, pai ka dalam lah dulu lah. Kata-kata pek siko mah. Yolah. Untuang lah ado ko lah barasiah ko lah.